Киэҥ-куоҥ ааркалыы быһыылаах дьиэҕэ күннэтэ үлэ күөстүү оргуйар. Бүгүн манна үлэһиттэр номнуо бетоннай сыбаайалар төрдүс партияларын бэлэмнээн таһаардылар. ВВК Group хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэтин ааспыт сыл сайыныгар саҕалаабыта. Кутабыт уонна куттубут аайы бетон составын баһар маннык кубиктары ылан иһэбит. Хас партия аатыттан. Онтукай бытын булаана бу определенного куурбутун кэннэ куоракка куоракка экспертиза ыытабыт. Онно ол на основании этого диэбит курдук туох паспорт качества хас свая биэрэбит. Сыбаайа сүрүн састааба бүлүөбэ кумаҕа, мохсоҕоллоох щебенката, сиэмэн уонна уу. Бэлэмнэммит маассаны маннык анал формаларга кутан икки күн устата туруораллар. Формаларбыт подогрева водяной. Отут хүббэ отут краскалы прогревтыбыт. Свая куппутун кэнниттэн. Манна кутарга арааран кээһэбит. Онтон буоллаҕына 2-3 час тура түспүн кэнниттэн подогревын холбуубут. Оччоҕуна үчүгэйдик схватывайса гынар. Уонна үрдүтүгэр уу кутан биэрэ сылдьабыт. Уонна туоҕунан ол пленканан хаба сылдьабыт. Оччоҕуна үчүгэйдик схватывайса гынар бэйэтэ. Форматтан тахсыбыт материал салгыы сылаас сиргэ туран 28 күнүнэн 100% кууран, хатан тутууга сөптөөх буолар. Онтон улууска маннык тэрилтэ баара, бастатан туран, тутууга үп-харчы өттүгэр барыстаах. 80 уоннаах 12 метрлээх диэри оҥоруохпутун биһи. Холобур, былааммытынан билигин былаана ыйга холобур аҕыс тахса свайны оҥоруохпут диэн былааннанабыт. Мин тутууга үлэлээт буолан билэбин ити основной ити перевозкаҕа хыаната охсон таһарааччы. Олор свайны аҕалар буоллахына эпикелы аҕыс свайттан элбэҕи албаккын. Холор биһиэнэ биһиэнэ буоллаҕына ол перевоз куораттан атлаһаҥҥын манна аҕал аҕалбыккынааҕар чэпчэки буолуоҕа хыаната. Тутуу матырыйаалын таһынан манна өссө пластиковай түннүктэри эмиэ оҥороллор. Онон инникитин Үөһээ Бүлүүгэ сырдык сылаас бөҕө-таҕа таас тутуулар дьэндэһэллэригэр тэрилтэ үлэтэ улахан көмөлөөх буолуоҕа. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.